Ministru Interiór Francisco Guterres hateten, governu kria lei foun ba artes marsiais no bandu envolvimentu ajente Estadu sira. Governu liuhusi Ministériu Interiór submete ona ba Parlamentu Nasionál proposta lei númeru 24/6 terseira, kona-ba rejime jurídiku prátika arte marsiais, ho objetivu atu organiza, define no regula atividade arte marsiais iha Timor-Leste. Hafoin partisipa iha audiénsia públika ho Komisaun GG Parlamentu Nasionál, kinta ne'e, Ministru Interiór Francisco Guterres esplika, inisiativa ne'e mosu tanba preokupasaun sira kona-ba situasaun sira ne'ebé liga ho arte marsiais iha nasaun. Tanba saida mak tenke hamosu lei ne'e, tanba ita haree kondisoens reál ita-nia rain nian. Ita iha problemas barak. Ita la'ós dun, maibé iha situasaun reál ne'ebé mak iha. Ami servisu durante tinan ida ho balu resin, kuandu ita halo proibisaun ne'e, KRAM, servisu hamutuk ho PNTL, depois liga ho Ministériu Juventude, Desportu ho Interiór, sira la'o to'o ba kraik, sira haree katak presiza duni ita regulariza sira para hodi bele, sira la tuir regras, sira la tuir para sira ezerse sira-nia funsaun sira hanesan membrus de organizasaun sira-ne'e ho didi'ak para sira mós bele kontribui buat ruma ba rai ida-ne'e. Aleinde ne'e, proposta lei ne'e mós inklui dispozisaun kona-ba inkompatibilidade ba ajente Estadu nian balun. Iha dokumentu ne'e refere membru Polísia Nasionál de Timor-Leste no elementu forsa sira seluk konsidera inkompativel ho envolvimentu iha grupu arte marsiais. Lei ne'e, proposta de lei ne'e mós ita, definisaun ida klaru kona-ba inkompatibilidade ba iha ajentes Estadu nian balu. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba polísia ho Forsa Defeza. Polísia ho Forsa Defeza, ita dehan ba, dehan sira inkompativel ho artes marsiais sira. Ne'ebé mak ita tau ne'e. Katak nia tenke hili ida, ou artes marsiais, ou forsas. Ida-ne'e maka ita tau. Ba iha proposta lei ita tau kona-ba ofisiais justisa ho majistradu sira. Iha pergunta, mas tanba saida mak tenke mós sira-ne'e inkompativel, tanba sira hala'o funsaun importante iha Estadu nian. Sira kaer hela sistema justisa ne'e. Entaun, justisa ne'e tenke ser independente, tenke ser imparsiál. Justisa tenke la'o klaran para atu nune'e kuandu sira tesi lia mós, tesi lia ho didi'ak. Ida-ne'e. Depois, funsionárius. Funsionárius tanba sira mós hala'o servisu ida, misaun ida, misaun Estadu nian ida, sira mós tenke serví ho neutralidade. Proposta lei ne'e daudaun ne'e tama ona iha faze diskusaun liuhusi Komisaun GG ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, hamutuk ho entidades relevantes sira iha Parlamentu Nasionál, liuhusi audiénsia públika, antes avansa ba debate iha espesialidade no aprovasaun finál. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.